Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no Tub Luaj Channel rov qab coj nej tuaj saib peb nqus pob kws hnub thib ob na yom. Nag hmo nqus pas mas ib hnub tsis tau tag yom. Ces teb pob kws uas nej pom no yog 16 laij na. Hnub no peb rov qab tuaj tos hnub thib ob na yom. Hnub no coj me ntsis neeg tuaj nrog khaws thiab. Hnub no ntshe peb yuav kaim ib hnub seb puas tag na. Ua no na, teb nag hmo peb nqus na, hnub no me ntsis puas pos huab thiab. Ib pliag zaum no lawv tab tom kho khaj lawm seb lawv thaim li cas lawv yuav nqus li. Tam sim no lub khaj nyob puag tom no thiab na, lub khaj twb tuaj lawm thiab. Lub tsheb nqus nag hmo nws nyob muab rau qhov no na, tiam sis mas tag kis no sawv ntxov lawv kuj tuaj ntxov thiab. Hnub no me ntsis puas pos huab na yom. Es peb nrog saib no, hnub no hnub thib ob na, ib pliag no peb los nqus seb puas tag na, pas mas rab tam no kuj tsis tau rog ib nrab teb thiab os, saib hnub no nqus puas tag na. Ntais nqus yuav tag na. Zaj pem no pob kws tsis tshua zoo es nqus tsis tshua tau ntsu lawm. Kuv ib koog tom no rov qab mus rau nrad ces tag na. Zaj pem no me ntsis tuag dej thiab, zaj pem no pob kws tsis tshua zoo es nqus tsis tshua ntsu na. Tau pob kws tsawg kawg na. Nim no tus laus, tus laus poj niam khaws cov taub na. Kom txhob cog taub ntau, cog taub ntau, khaws taub ntau heev no, ib pliag li mus thaim taub nej saib. Tam no thaim ua tsheb thaim ua ntej rau. Ntawm no yog cov nyuag peb nqus tag na, peb tseem khaws cov nyuag poob poob ib lub ob lub xyov puas tag hnub no thiab na. Hnub no khaws tsis tag los tag kis rov qab tuaj khaws dua na. Ho pob kws ces nqus yuav tas na, tshuav zaj no los rau zaj no, ces sab qhov nej pom no tus xauv fais no xwb ces twb yuav tag na. Peb tus laus na, cog taub no ntau, tsheb muab nqus tas yuav tuaj khaws taub no. Saib tsheb ne. Saib os, nyob teb chaws tiaj ces yog tias tsis xav ntais ces ua no xwb na. Hais, hais lawm, koj hais cas no? Tib tsis tuaj no rau kuv pom koj. Tib tsis hais rau kuv pom koj. Hais cas? Zaj pem no pob kws tsis tshua nrug, nqus tau me me no xwb. Aib no mas tsis aib no mog, aib no yog aib tswv, aib tswv nws kees zog nws nqus nrawm na. Nws nqus poob nrad rau qhov no twb, cov tom no twb tag na. Saib os, cov taub no yog tus laus cov na. Cog saw pob kws ces tsheb muab nqus piam tas ces yuav tuaj khaws li no na. Cog tau taub no ntau ces yuav tau tuaj khaws taub no, tsis khaws taub ces tsheb muab rub piam tas no, peb nyiam na. Koj hais cas lawm? Koj yuav hais cas lawm? Peb tsis khwv, peb kam taub peb khwv tas. Nqa tau ib, kwv tau, ev tau ib pawg taub thiab nqa tau ob lub taub thiab. Tam no ces tsheb muab luam luam ces pob kws taub yuav piam ces tuaj khaws taub na, taub ib tau tib tau laus na, lam muab khaws mus xwb na. Na, ces ib pliag peb mam sib ntsib tham dab tsi nej saib na. Tam hnub no ces yeej rau nej tuaj saib pob kws no xwb os, tsheb thaim peb pem no lawm ces rov qab mus nram tsev yuav mus khaws rau pob kws os. Ib lub ob lub lawv nqus tsis laib na, nyob tej pawg pob kws no na. Kuv mam nrhiav nej saib. Tej lub no, Yam tej lub zoo no ces yuav tau muab khaws ntim seev na, rau qhov tias lawv nqus tsis tau lawm. Ua ntawd na. Tshaib coob kawg na, tuaj nram ntawm koj txiv xwb. Tuaj tam no, pom peb lub tej no. Nqus pob kws tag coj los xim qhov no na. Xim zoo nej pom xwb na. Hmo no ces sib ntsib no na, nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws.